ውድ የቻናላችን ተከታታዮች ከዚህ ቀጥሎ በመናቀርብላችሁ አጭር የአቶ ሳሙኤል ምስክርነት ቪዲዮ በጴንጤ በኩል ጌታ ወይም ጌታ ኢየሱስ የሚለውን ስም እንደ ማስክ እየተጠቀመ ሰዎች ላይ የሚጣበቅ አቴንሽን ሲከር የሆነ አርዝ ባውንድድ ወይም ደግሞ መሬትን መልቀቅ የማይችል መንፈስ ብለው በምዕራቡ ዓለም እንደሚሉት እንደዚህ አይነት መንፈስ የሚጠቀምበትን እንዴት አድርጎ ሰዎችን የሆነ ታምራት የሆነ ነገር ለመፍጠር የሚጠቀምበትን ሲስተሞች አቶ ሳሙኤል የሚያሳየን ሲሆን በዚህ ቪዲዮ ውስጥ አቶ ሳሙኤልን ጌታ ሰዎችን አዳነ ወይም ደግሞ እንዲባል አንድ ሴትዮ መጀመሪያ ሱራቱ ሴትዮዋ ውስጥ ጭንቅላቷን እንትን ብሎ የተለያዩ መጥፎ ሐሳቦች አመጥቶ ችግር ውስጥ አሳልፏት እንድትሰቀል ካረጋት በኋላ አቶ ሳሙኤልን በዚህ ጋር ሄድ እያለ ልክ ራሱ እየመራ አታቺንግ ስፒሪት በኋላ እዛ ቦታ ጌታ አዳናት ተብሎ ህዝብ እንትን እንዳለ ይታያል። ለዚህም ነው ኢትዮጵያ ውስጥ አይታችሁ እንደሆነ በደንብ ኦርኬስትሬትድ የሆነ ይህ መንፈስ ራሱ የሰራው እንትን ሰዎች መድረክ ላይ ሲመጡ ብዙ ተአምር ይፈጠራል፣ ብዙ ነገሮች ይታያሉ። የነኛ ነገሮች አላማው ምንድነው? ሰዎች ብዙ አማኞችን ለመፍጠር ብዙ አማኞችን ጌታ እንዲያረጋል የሚለውን ስም እንትን ለማለት በሰዎች ጭንቅላት ውስጥ ለማስረጽና ይህንን ነገር ለማድረግ ነው። በዛ መካከል ግን ብዙ ኢትዮጵያኖች ለዛ ሲናሪዮ ተሰቃይተው ብዙ መከራ ውስጥ ያልፋሉ። እንደዛ መድረክ ላይ እንደዛ እንዲሰራ የብዙ ሰዎች ህይወት በቤታቸው እዛ መድረክ ላይ ከመምጣታቸው ፊት በጉዳት ውስጥ ያልፋሉ። እንዲህ አይነት ነገር ለምን ዌስተርን ውስጥ የሌለም የሚባለው ጥያቄ መመለስ ቢያስፈልግ ዋናው ነገር ምንድነው? ዌስተርን ውስጥ ይህ ሲስተም የታወቀ በአማዞን በኔትፍሊክስ በተለያዩ በጉግል ላይ በዩቲዩብ ብትገቡ ይሄ እንደዚህ በሃይማኖትን ማስክ ያደረገ ሌብነት በደንብ የተጋለጠና በብዙ መጽሐፎች ወጣ ስለሆነ ከነኝም ከወጡት አንዱን በክፍል 2 ኢትዮጵያኖች እንዲነቁ ይሄ ነገር በ21ኛው ክፍለ ዘመን ልክ እንደማንኛውም ነገር ሲስተሙ አሰራሩ ከዛ ጀርባ ያለው ምንድነው ሞቲቭ ኢጎ ድሪቭን የሆነ መንፈስ ሃይማኖትን በሆነ ቲዮሪ ስም እየተጠቀመ የሚያታልበትና ለዛም ለሳይኮሎጂ እንትን ለማለት ጌታ የሚለውን ሰዎች ጭንቅላት ውስጥ ከፍተኛ እንትን የሚሰጠው እየተጠቀመ እንደሚያደርግ የሚያሳይ ሁለተኛ ቪዲዮ አያይዘን አቅርበናል። ተመልከቱት። ውስጥ እንድገባ መንፈሱ አዘዘኝ። ገባው። አውቶቡሱ ተነሳ። ከመነሳቱ በፊት በመስኮት ቀራውጣለሁ ብር ለመለመን ማለት ነው። የማቀው የኛን አባል ትራንስፖርት ለመክፈል ምንም ጊዜ ውስጥ የለም። ባይ የለም ሰው ጠፋ። መኪናው ተነሳ ሄደ። አሁን ረዳቱ ብር ቢጠይቀኝ ምንድነው የምለው? ተጨነኩ በጣም። ሳምሶናይቴ እግሬ ላይ ነው ያረኩት። አልተማመንኩም። አይ ቢጠይቀኝ ዳበስ አረግና ሶሪ በጣም ይቅርታ አድርግልኝ ቦርሳዬን ጥያለሁ ሌባ ወስዶብኝ ነው መሰለኝ እዚህ ጋር አውርደኝ ብዬ እወርዳለሁ። ይሄ በቃ ይሄንን ነው እኔ ባይሞሬ ይዤ ተዘጋጀው። አሁን ረዳቱ ትኬቱን እየቆረጠ ሲደርስ ኪሪሽ ቦይ ነው የሚባለው እኛ ሀገር እየደረሰ ልክ እኛ ጋር ሲደርስ እኔ ጋር ሲደርስ ወንድሜ ያንተ ሂሳብ ተከፍሏል አለና የሁለተኛው ተቀበለ። እኔን መስሎ ይክፈለው እሱ ራሱ መንፈሱ ተቀምጦ ሌላ ሰው ያስከፍል አላቅም። አመሰግናለሁ አልኩና ሻንጣዬን አስቀምጥ ገባሁ። እምሄድበት ከተማ ደረስኩ። ስመለስ እዛ ቦታ አገልግዬ ስመለስ 700 ብር ተሰጠኝ ለአገልግሎት። ያኛው ቸርች ሰጠኝ መደበልኝ። አመጣጤን ስነግረው በጣም ተደንቀው ማለት ነው ምስክርነት የሰጠች። ከዛ በኋላ ያንን ኪስ ያርጌ ሲሄድ መንገድ ላይ አንዲት ከተማ ላይ እንድቆም አደረገኝ። ገጠር ከተማ ናት። እዚህ ጋር ወረዳለሁ። እዛ ከተማ ደግሞ መናፍቅ ገብቶ አንድ ቀን አያድር ተደብድቦ ነው የሚወጣው። እስላሙም ኦርቶዶክስም ይቃወመዋል። እና እዚህ ከተማ ምንም የለም። እንዴት ጌታ ሆይ እዚህ ወርዳለሁ? እዚህ እኮ ማንም የለም፣ ማቀው የለም፣ ሆቴል የለ፣ የታርፋለሁ። መንፈሱ እኔ መኪናው ላይ እንዲህ ከፊት ለፊት ያለው ወንበር ላይ እንዲህ ተደግፌ እኔ አወራለሁ። እሱ የሚለው በጣም እየጮለ ነው ይሰማኛል። መንፈስ ነው ውረድ ይለኛል። ጌታው ያስከራከረ መጨረሻ ላይ ምን አለኝ? እንግዲያውስ መኪናውን ገለብጠዋለሁ አለኝ። አረ ጌታው እሺ ወርዳለሁ አልኩ። ምክንያት ብዙ ሰው ሊሞት ነው። ቆመ ረዳቱ ወራጅ አለ አልኩት። እዚህም ተወርዶ አለኝ። አዎ መልስም አልተቀበልኩ ወረድኩ። ከወረድኩ በኋላ በግንብ የታጠረ ትልቅ ግቢ ያሳየኝ። ያንን ግቢ ታያለህ አለኝ። አዎ ጌታ ሆይ አልኩ። ሂድ ተጠጋ አለኝ። እሺ አልኩ። ተጠጋው። እኔ ግንቡ ላይ እጅ ጸልይበት የሚል መስሎኛል። ምክንያቱም ሰው ኦርቶዶክስ ቤት ሄደን ስናድር ነገ የሚተኛበት እዛ መኝታ ላይ እጃችንን ጭነን እንጸልያለን። ጌታ ሆይ እዚህ ላይ የሚተኙትን በመንፈስ ገዝተህ የኛ አባል አድርገህ ወደኛ አምጣቸው ወይ አቃሽተህ ብለን መንፈስ እንደዚህ እንጸልያለን። ስለዚህ ሁሉ ቀን በጸሎት ትጉ የሚለው መጽሐፍ ቅዱስ ስለዚህ ነው። አጋንንት እኛን ለመጣል ስለሚተጋ በዚህ ጊዜ ተጠጋ ሲለኝ ተጠጋው። ልክ ግንቡ ጋር እንደተጠጋው በል
በዚህ ግንብ ዝለልና ግባ አለኝ። እሰው ግቢ እኮ ትልቅ ግቢ ነው፣ በር አለ መኪና የሚያስገባ በር። ዝለልና ግባ አለኝ። ኧረ ጌታ ሆይ እንዴት አድርጌ እንዳልድብህ አለኝ። እንግዲህ የሚያዘው አምላክ ነው። ያንን ግንብ እንዴት አድርጌ ዘልዬ እንደገባው አላውቅም። ሳምሶናይት በእጄ ይሻለው እሱን ኮኮ አድርጎ ይጣለኝ ምን ይሁን ብቻ አላውቅም። ዘልዬ ገባው። ስገባ ግቢ ውስጥ ውሾች አሉ። ውሾቹ ተኝተዋል። ውሻ አይደለም በቆጤ በሽታ ይነሳል። ውሾቹ ለጥ ብሏል። ቤቱ ግቢ ውስጥ ቪላ ቤት አለ፣ ትልቅ ቤት ነው። በል ወደዛ በር ሂድ አለኝ። ሲሄድ በሩ ዝግ ነው፣ ከውስጥ ተቆልፏል። ሰው ውስጥ አለ ይመስለኛል። መስኮቱ ክፍት ነው። ሰው ውስጥ ይኑር አይኑር አላውቅም። እኔ የማውቀው ነገር የለም። ብቻ በር ዝግ ነው፣ መስኮቱ ክፍት ነው። ሂድ ወደ መስኮቱ ተጠጋ አለኝ። ልክ ወደ መስኮቱ ተጠጋ ሲለኝ ላበላቦንኩ ማህረቤን አውጥቼ ራሴን እየጠረኩ ወደ መስኮቱ ስጠጋ ልክ መስኮቱ ጋር ስደርስ አይምሮዬ ድብልቅልቅልቅ አለብኝ። ልክ አደጋ ሊደርስባችሁ ሲል ፊታችሁ ላይ የሚታይ ብዥታ ልክ እንደዛ አይነት ተፈጠረብኝና በኔ ውስጥ ያለው መንፈስ ቶሎ በል ዝለልና ግባ አለኝ። በመስኮት ዘልዬ ሰው ቤት ልገባ እኮ እሺ አልኩና እኔ ራሴን አላውቅም። በዛ ሰዓት መንፈሱ አዘዘኝ። ዘልዬ ሳምሶናይትን ጣልኩና ዘልዬ ልገባ ስል አንዲት ልጅ አንገቷ ውስጥ ገመዱን አንገቷን ልታስር ልትታነቅ አንገቷን ገመድ ውስጥ ስታስገባ እኔ ዘልዬ ስገባ እኩል ሆነ። አጠገቧ ቢላዋ አለ የተሳለ በቢላዋ ራሷ ወልታ ለመግደል አስባ በራሷ ላይ እጇ አልጨክም ቢላት በገመድ ልትታነቅ ስትል ገመዱ አጠገብ ቢላዋ አለ ጠረጴዛው ላይ። ልክ ስወርድ ዘልዬ ስገባ አጠገቤ ቢላዋ አገኘ። ከላይ ቆረጥኩት። ወደቀች። እዚህ ጋር ልጧት ደም ሆኗል። ደነገጠች። ከሰማይ መልአክ መጥቶ ያዳናት ነው የመሰላት። ከዛ በኋላ አይዞሽ እህት አልኳት። እንባዋ ይፈሳል። ወንበር ላይ ሳሎን አስገባውና በሩ እንዴት እንደሚከፈት ጠይቄ ከፈትኩኝ። መጽሐፌን ከፍቼ እሷን መስበክ ጀመርኩ። እንዴት ላድናት እንደቻልኩ እሷን እየሰበኳት እያለ ቤተሰቦቿን መንፈሱ እየነዳ መጣቸው። በር ከፍተው መጡ፣ እየተጫወቱ እየተሳሳቁ። ልክ ሲደርሱ በር ላይ ልጅቷ ያመለጠች ያስቸገረች ውሻ ይመስል አንገቷ ላይ ገመድ ተንጠልጥሏል። አንገቷ ልብሷ ላይ ደም አለ። ታለቅሳለች። እኔ መጽሐፍ ቅዱስ ይዣለሁ። ሲገባ መጀመሪያ አንደኛ የገባው ጎረምሳ ነው። ጎረምሶች ሴቶችም ወንዶችም አሉ፣ እናትም አባትም አሉ። አንድ ላይ ነው የመጡት። ጎረምሳው ልጅ ብድግ አድርጎ እንዳልወሩ ይለኝ በመስኮት ይወረውረኛል። 28 29 ዓመት ነው። ጎረምሳ ነው። ትልቅ ነው ሰውነቱ፣ አጥንተ ሰፊ ነው። እና ልክ ሲገባ ሲያይ ደም አለ አንገቷን ምንድነው ብሎ ልክ በድንጋጤ በቁጣ ሲባርክ ተላልኩት። እሰው ገብቶ ማፍጠር ለሱ ከአይምሮ በላይ ሆነና ደንግጦ እሺ አለና ወዲያ ኩምሽሽ አለ። ሁሉም ገብቶ በተራ በተራ ቁጭ አሉ። አባትም እናትም ሁሉም ፍርሃት በቃ ደነገጡ በጣም። እቺ ልጅ ምክንያቱን ልንገራችሁ እንዴት ላድናት እንደቻልኩ። ጌታ እንዲህ አድርጎ ልኮኝ አዳናት ብዬ መሰከርኩላቸውና እንዴት እንዳዳንኳት። አሁን ጌታ እንድመሰክርላት ልኮኝ ነው የመጣሁት። አሁንም እናንተም እንደሷ ጌታ ኢየሱስን እንደ ግል አዳኛችሁ አድርጋችሁ ካልተቀበላችሁ እሷን ትሞታለች። እሷን የሚገል መንፈስ እናንተን የሚገላችኋል። ጌታን ተቀበሉ። በለበሰው ልብስ ማለት ስል ይሄ ስፒከር እኔንም መልሶ አስደንግጦኛል። ህዝቡን ብቻ አይደለም፣ ህዝቡም ደነገጠ፣ እኔም ደነገጥኩኝ። ባለሁበት ቦታ ላይ ስደነግጥ መንፈሱ እኔን ተቆጣጣኝ። ወዲያው ሃሌሉያ ስፒከሩን ያዝኩ፣ ዘልዬ መግባት ጀመርኩ፣ መዝለል ጀመርኩ። ኦሬዲ ኢኮኖሚስ ትሪዲ ኢንለማሽፉን ለበዲያን ሪሞ ኢኮኖሚስ ትሪዲ አፓለ ለበዱዋይ ትሪዲ ናል ትሪዲ ሃሌሉያ ኢየሱስ ወደዚህ ጉባኤ በኃይል እንድትወርድ ጸልያለሁ። የኃይል መንፈስ በዚህ ጉባኤ ላይ ውረድ። ሃሌሉያ ሩክ አለማዲን ኦስትራ አለማዲያን አሜን ሃሌሉያ ኢየሱስ ሃሌሉያ። በዚህ ጉባኤ ውስጥ ኢየሱስ ዘርፋፋ ቀሚሱን ለብሶ በዚህ ጉባኤ ላይ ያለው አሜን። ኢየሱስ ወርዷል በጉባኤው ላይ። የሚያማችሁ ሰዎች በሚያማችሁ ላይ እጃችሁን ጫኑ፣ እንጸልያለን። አሜን አልኩኝ። የሚያመው ሰው ጆሮን የሚያመው ጆሮ ላይ፣ ሆዱን የሚያመው ሆዱን፣ ሁሉም የሚያመው ላይ ጌታ ሆይ እዚህ ጋር ነው የሚሉ ልጆች ይሰማኛል። ሃሌሉያ ጎማይስ ታላበዲ አንድሪክ አናና ማሻራላበዲ ሞስትሪያን አሜን አልኩና ዘልዬ እየሮጥኩ ገባሁ። ስገባ ጉባኤ ውስጥ በምገባበት ጊዜ ያ እኔ በዚህ ጋር ሲሄድ ኢየሱስ ነኝ የሚለው በዛ ጋር ይመጣል። በዚህ ጋር ሲሄድ እሱ በዚህ ጋር ይመጣል። በዚህ ሲሄድ እሱ በዚህ ይመጣል። እንዲህ እያለ በአዳራሽ ውስጥ ህዝቡ ላይ እንዲህ እያለ አዚም ይረጭባቸዋል፣ በለበሰው ልብስ ማለት ነው። እንዲህ ሲላቸው ጉባኤ ውስጥ ያሉት በጠቅላላ ይወድቃሉ። ወንበሩ ከላይ፣ ሰዎቹ ከስር ሆኑ።
አንድ ሰው የቆመ ሰው አልነበረ። እንዳለ ለአንድ 20 ደቂቃ የሚሆን ያህል በጉባኤው ላይ ከፍተኛ ጩኸት ሆነ። 4 ስፒከር ወደ ህዝቡ ዞሯል። አንዱ ስፒከር እኔ ጋር አለ። ይሄንን እያልኩ ስጮህ የህዝቡ ጩኸት የኔ ጩኸት አንድ ላይ ተደምሮ ከተማ ውስጥ ድምፁ ይሰማ ጀመር። ምንድነው ጩኸት የሚሰማው እያለ ከተማ ውስጥ ያለው ህዝብ ይሄን ጩኸት እየሰማ ግር ብሎ መጣ። ህዝብ በህዝብ ሆነ። አካባቢ ህዝቡ ግማሹ መሬት ላይ ማንን ፖሊስ ማንን ያነጋገር እንዳለ ተንከባሏል። ህዝብ ላይ አዋራ ባዋራ ሆነ። በዚህ አይነት ለአንድ 20 ደቂቃ ያህል መነቃቃት ካደረኩኝ በኋላ ወደ መድረኩ ተመለስኩ። ኦ ሃሌሉያ! ራሴን ማረጋጋት ጀመርኩ። ህዝቡን በእኔ ውስጥ ማረጋጋት ጀመርኩ። አሜን ሃሌሉያ! ሪማ አላማሳንታ ለበዲ ሪካና ለማሽግ ለበዲ ሞሳን ለበዲ አሜን አሜን ሃሌሉያ! ወገኖቼ ሁላችንም እንነሳለን። ለእያንዳንዳችሁ መልእክት ስለመጣ የመልእክት የመጣላችሁ ሰዎች መልእክት ትቀበላላችሁ። እንነሳ አልኩኝ። ሁሉም የሚፈልገው መልእክቷን ነው። መልእክቱን ለመቀበል ሁሉም ተነሳና ወንበሩን ያዘ፣ ቁጭ አለ፣ ጸጥ አለ። መልእክት አስተላለፈ። መልእክት መጥቷል። መልእክት በምናገርበት ጊዜ መልእክት የሚመጣላችሁ ሰዎች ብትጮሁ በሽታው እጥፍ ይሆንባችኋል አልኳቸው። ዝም አሉ። እንዳይጮሁ ነው። ምክንያቱም ይሄ አንድ ሲጮህ ሌላው መልእክቱን አይሰማም፣ እንዳይረባበሹ ብዬ ነው። ቀጠለው። ኦራና ማስቲት ለበዲያ አሜን። አሁን ተከታታይ መልእክት በምናገርበት ጊዜ እናገረው የነበረው አይነት የልሳን አነጋገር ትዝ ይለኛል። ሮዲ ካናናማስትሪዲ ኢፓናናማልሞስትሪዲያን ሪላይ ካናናማሱ ኦለበዲሞ ሸንግለበዲሞ ስትሪዲያን አንድ ወንድም አለ በዚህ ጉባኤ ውስጥ በጥግ ላይ የተቀመጥክ እንደዚህ አይነት ጫማ፣ እንደዚህ አይነት ጃኬት፣ እንደዚህ አይነት ውስጥ ካንቴራ ያደረግከው ወንድም ነህ። ሮካ አላማስትሪዲ ኢፓናናማስትሪዲያን እንዲህ አይነት በሽታ አለብህ። ከእንደዚህ በሽታ ጌታ እንዲፈውስ እየጸለይክ ያለህ ወንድም ነህ። ሎት ዲክ ኢካናናማስትሪዲያን ሃሌሉያ! ጌታ ኢየሱስ ፈውሷል። ጌታን አመስግነው ስለው እንዳትጮህ የሚል ድምፅ ስለተነገረ ልጁ አለ ጉባኤ ውስጥ ሲል ይሰማኛል። አፉን እፍና አድርጎ ማለት ነው። ሲጮህ ይታወቀኛል። አሁንም እንደዛው መልእክቱ ሮክ አለበዴን አንዲት እህት አለሽ። መንገድ ላይ ስትመጪ በመንገድ ላይ እንደዚህ አይነት ችግር ያጋጠመሽ፣ እንዲህ እያሰብሽ የመጣሽ እንዲህ አይነት በሽታ ያለብሽ እህት፣ አንቺ እህት የተለየ ምልክት እንዲሆንሽ እንዲህ አይነት ጫማ አድርገሻል፣ እንዲህ አይነት ልብስ ቀሚስ የለበሽ፣ ከውስጥ እንዲህ አይነት ብስጥ ልብስ ያደረግሽ እህት ነሽ። ሃሌሉያ! ጌታ ኢየሱስ ከዚህ በሽታ ፈውሶሻል። ጌታን አመስግኝ ትላለች። እሷም ትጮኻለች። እንዲህ የተባለ መልእክት ጉባኤ ውስጥ ለእያንዳንዱ ሰው መጣ እየዞረ። ጌታንም ተናገረኝ የሚል ድምፅ አለ። እናገርሃለሁ ለኔም ተናገረኝ የምትል አንድ ወንድም አለ። ጌታ እግዚአብሔር እንዲህ ይልሃል፣ ልጄ ሆይ እንደዚህ አይነት ችግር እኔ ነፃ አውጥቻለሁ። አንዲት እህት አለሽ፣ ከቤተሰቦችሽ መስማማት ያቃተሽ፣ ቤተሰቦችሽ ብዙ ጊዜ የሚፈትኑሽ እህት ነሽ። አሁን እንኳን ስትመጪ ከቤተሰቦችሽ ተደብቀሽ የመጣሽ ልጄ ሆይ እኔ ቤተሰቦችሽንም ምርኮ በምርኮ አደርጋለሁ፣ አንቺንም በዚህ አጠናሻለሁ ይልሻል ጌታ። እንዲህ እያለ መልእክት ወረደ። ከአዳራሽ ውስጥ አልቆ ድንኳን ተጀመረ። አዳራሹ ሞልቶ ድንኳን ተጥሏል። በድንኳን ውስጥ በግራ በቀኝ 3ኛ ቁጥር አዳራሽ እያልኩ አልኩ። በኋላ አንደኛው ድንኳን ውስጥ ለየት ያለ ተአምር ተገለጠ። ኦ ሃሌሉያ አሜን። ታላቅ መልእክት መጥቷል። ሪካ አለበስትሪድ ኢፓና ለበዱማይ ፊግ ለበዱማይ ስትሪድ ያ ሃሌሉያ። በጥቁር መጋረጃ የተጋረደች አንዲት እህት ያለው አሜን ሃሌሉያ። ሩካ አለበስትሪድ አንድ ጥቁር እጅ የበረሽ መጣች። መጋረጃውን ቀደደችው። ሆ ሃሌሉያ። በዛ መጋረጃ ውስጥ የነበረችው እህት በዊልቸር ላይ የተቀመጠች እግሯ ሽባ የሆነ እህት ናት። ጌታ ኢየሱስ በእግርሽ ቆመሽ እንድትሄጂ እፈልጋለሁና ወደ እኔ ነይ ይልሻል አልኳት። ዊልቸር ላይ የተቀመጠች ናት። ከፊት ትንሽዬ ጎማ፣ ከኋላ ትልቅ ጎማ ያለው በሽተኞች በሆስፒታል የሚገፉበት፣ በዛ ላይ ሽባ የሆነች ልጅ ናት። ተቀምጣለች። እያበረሩ በመንገዱ መሃል ይዘዋት መጡ። አዳራሽና ድንኳን ያለው ህዝብ ተአምር ለማየት መጋባት ጀመረ። እውጭ ያለው ሁሉ መስኮቱ ሁሉ አመድ ሆነ፣ ደቀቀ። ወንበሩ ሁሉ እዛ ተሰባበረ፣ ግጥም ብሎ ገባ። ሙቀት ነው በዛ ላይ። አሁን ልክ እኔ ጋር ለመድረስ መንገድ እየከፈቱ ስትመጣ እኔ መድረክ ላይ ነው እንደዚህ ያለሁት። ልክ እንዲህ አይነት መድረክ ነው። መድረኩ ላይ ከፍ ብዬ ነው ያለሁት። ልክ እኔ ያለሁበት 3 እርምጃ ሲቀራት ልጅቷ ከጋሪው ላይ ተነስታ ቆመች። ህዝቡ በዚህ ጊዜ ጮኸ፣ ጩኸቱን አገለጠው። እንትኑን ጋሪውን አነሳና ጭፈራ ጀመሩ። ጋሪውን አስቀምጡ አልኳቸው፣ አስቀመጡ። ለአንድ 5 ደቂቃ ነው እንዲህ ያህል ቆመች። ከዛ በኋላ ጮክ ብላ ጊዜ ገና ነው ምን አስቸኮለ አለችና በሱ ውስጥ ያለው መንፈስ ይሄንን አለና ተመለሰችና ሄደችና ጋሪው ላይ ቁጭ አለች።
ህዝቡ ጮኸ። ይሄንን ተአምር ያየ 500 ኦርቶዶክሳውያን በዛን ቀን ፕሮቴስታንት ሆነው ተመዘገቡ። በድሬዳዋ ከተማ ምስክርነቱ ሰጥቻለሁ። ድሬዳዋ ላይ አዎ አንከባሎኛል እያሉ ተነስቶ ምስክርነት የሰጡ አሉ፣ እየተመለሱ ማለት ነው። በዚህ ጊዜ እዛ ከተማ ውስጥ ያችን ልጅ እንደዛ አደረው። በዛ ሰዓት ላይ ደግሞ አንድ ልጅ ሲወለድ ከእናቱ ማህፀን ሽባ ሆኖ የተወለደ ልጅ ነበር እና እሱ ልጅ ጋሪ አቅም የለውም፣ የድሃ ቤተሰብ ነው እና ከታች የውስጥ የከለመዳሪያ የጎማ ሰውነቱ ላይ ሱሪው ላይ ሰፍቶ እንዲህ የተፋቀቀ ነው መሬት ለመሬት የሚሄደው ጭቃም ሲኖር በጭቃ ላይ ሲሄድ ማለት ነው። እና እንደዛ የተፋቀቀ የሚሄድ ልጅ እኔ ጋር መጣ። እናትየው በአንድ እጁን ይዘውታል፣ ያለቅሳሉ። Attached entities are the disembodied spirits of people who have died and not found a way to move on. They are like a ghost who has taken up residence in your home. What separates an attached entity from its closely related cousin, a ghost, is that the attached entity take their interaction with us one step further. They single out an individual to haunt and then penetrate their auric field. The aura is the electromagnetic field around the body. It is our personal space. It can be likened to a border that marks where we end and another begins. It is what energetically separates us from others and supports our ability to remain clear about who we are, what we think, and how we feel. When an entity repeatedly penetrates our aura, it is classified as being attached. Angels, spirit guides, and ghosts do not enter the auric field. Even if a ghostly presence is mean, vindictive, and spiteful, he or she still honors us in our personal space. Attached entities, on the other hand, seem unconcerned with our boundaries and can routinely and regularly enter our energy field. All attached entities are parasites. Their vibration is low. They are typically ego-driven, emotionally negative, and out for themselves. Their motives can be summarized into 2 words: control and manipulation. Their endeavor is to create a symbiotic relationship with us, with the cards stacked in their favor. When an entity is in our auric field, we experience their thoughts, feelings, and emotions as if they were our own. The sufferer often assumes that they are responsible for creating the ongoing patterns of negative thoughts and undesired emotional responses. They are left believing, "This is who I am." Dealing with an attached entity can be like interacting with the power and influence of religious, social, or political cults. The beliefs elicited by a cult may seem wonderful at first, but the reality is all they want from you is your obedience. They endear themselves to you by telling you how happy or successful you will be if you follow their guidance. Once their hold over you is complete, they will use coercion, guilt, character assassination, and even intimidation to keep you from leaving their influence. They will hide the truth of who they really are and what they actually want. They will only make their hidden agenda known when they think you are ready. Entities do the same thing. They will lull you in with their promise of a better life, protection, strength, and security. Once inside and firmly attached, the game changes. What was once promised goes by the wayside. The good, positive, and uplifting thoughts they once provided change to negative ones. These negative tapes can keep playing over again in our minds, keeping us in an altered emotional space. The deeper, darker, and lower you go, and the longer they can keep you in this emotional place, the happier they are. Relief can only be experienced if we move the entity out of our space and reestablish our connection with ourselves. What many do not realize is the fact that entities, like a cult, attach to us because we open the door and invite them in.
In most cases, it's accidental and unintentional on our parts. Entities attach to us for a number of different reasons. The most common and long-standing of these relationships occur between an entity and a child, especially with children who were sexually molested or experienced long-term physical or emotional abuse. It is common for these children to feel alone and abandoned by those who are supposed to take care of them, protect them, and defend them. In their hurt, pain, and solitude, they call out for someone to help. They project a wave of emotional energy into the universe like an SOS or a beacon of light. They ask, hope, and pray for someone to come and save them. The depth and strength of emotional energy they project is so intense, their wishes do get answered. By whom? By the entity, of course. The child, as a way of coping with the dysfunctional situation, disassociates from his or her body. This leaves room for the entity to step in. As the entity exerts its control, in a weird way, the child receives a reprieve from the painful circumstances they're experiencing. They might take on a "I don't care" or "you can't hurt me" attitude. This helps the child create a boundary around the tender and gentler parts being violated. They may totally disassociate from their bodies, leaving the entity fully in charge. This can cause the child to move forward in life without any memories of the offending behaviors they experienced. In the beginning, the entity may have helped the child cope with what was going on around them. As the child grows and matures, the reactions offered by the entity to a potential threat may no longer serve them. They may begin to see their overstated response to a situation as being inappropriate and may want to embrace a new way of interacting with the world. Thus comes the rub. Attached entities in the majority of occurrences do not occupy the auric field all the time. Yet in times of trouble, the child, or adult child, call out to their attached entities through their emotional space. It is believed that each emotion carries its own unique vibration or frequency. Entities are able to sense emotional energy. If a specific emotion is experienced by the affected child, such as one that triggered a past hurt, this will open the door for the entity to exert its control over the individual. It is as if we have an internal bat phone with one big button on it, or with a direct dial to our entity. Once the button is pushed, the entity can gain access to the auric field. Once back in our aura, it will begin influencing us again. The individual, in turn, will experience a response that, while it may be out of proportion, will seem familiar, safe, and consistent. Addictions, regardless of the kind, are another common reason why entities attach. Addictions can include drugs, alcohol, sex, gambling, and even interacting with computers. The altered states these behaviors create within the body can be a calling card inviting entities into the auric field. When we are intoxicated, for example, we naturally put down our boundaries and drop our guard. This makes it easy for an entity to enter into our auric field. These entities often want to live vicariously through us. They are looking for one more drink, one more high, or another encounter. We often hear stories of people with drastic personality changes when they are under the influence. When an entity is involved, a nice, clean-cut, calm, and humble man may be instantly transformed into something unrecognizable, a veritable Jekyll and Hyde. Some individuals after a binge report they just weren't themselves and end up regretting their inappropriate actions. Others have no recollection of what they did or where they were while under an entity's influence. Once the drugs or alcohol wear off, it is difficult for the entity to enter their aura. It is in the entity's best interest to keep them addicted. It will work hard at keeping the object of their compulsion on the victim's mind. The individual may think, or perhaps obsess, about their next opportunity to indulge. They are reminded just how good it felt, how their troubles will go away,
or how it really doesn't matter anyway. So go ahead, just have a little one for old time's sake. It'll be okay. Another way in which an entity can attach is through tools of divination. It is only in recent years that occult principles have been made available to the general public. Formerly, those who explored its secrets were highly trained in their concept and use. Warnings and precautions have always surrounded its use, and for a good reason. When dabbling with these seemingly benign tools, techniques, and methodologies, a door can be opened, a welcome mat can be put out, and a sign can be posted inviting an entity into our personal space. Ouija boards, for example, fall into this category. Calling spirits to you is the sole purpose of the Ouija board. Popularized in the mid-19th century, Ouija boards are said to allow the user to receive messages from the other side. Strong warnings exist regarding the use of a Ouija board, yet individuals still play with them hoping to receive divine guidance from the spirit world. If done without precaution, you never know what might arrive. This includes negative entities who have an agenda of their own. The use of techniques such as automatic writing or even just calling in our angels and spirit guides can also leave us vulnerable to an entity attachment. It has become popular for people to ask their guides and angels for support and guidance. They are not typically specific about who they are summoning. When their guide does appear, they do not evaluate its energy. They are just happy someone has shown up in response to their request. If, however, you call upon your guides when you are scared, depressed, frightened, or sad, you can accidentally attract a negative entity that can ultimately cause more harm than good. Tales of individuals who end up with an entity attachment through this method are essentially all the same. At first, the communications, insights, and advice the individual receives appear divinely inspired. The good feeling the entity provides tricks the individual into trusting it. Mistakenly, they let down their guard and invite the entity in even further. As time goes on, the entity's messages start to change. What was once helpful, uplifting, and useful now become communications that can provoke fear, intimidation, and control. Some, since they believe this communication is coming from a higher source, may act upon the messages they receive without discriminating their pros and cons. Entity attachment is a very real phenomenon. Thankfully, it is possible to break the agreement between the entity and the individual. Sometimes this process is simple. At other times, the entity is so embedded into our consciousness that removal, although not impossible, can be challenging. Freeing oneself from the grasp and control of an attached entity can be life-altering. It can open the door to a whole new outlook on life and help to create a future that in the past could only have been dreamed of.